Guys, nakaisda na pud ko guys. Nakapanagbo mi guys. Magsugba mi isda guys. Kay wala mi subrok mag isda guys. Tara mo isda guys oh. Tinagbuan na mo guys. Magsugba mi guys. Na may kalayo oh. Magtula pa juday mi. Nakanan na magsudan di ani guys. So guys, labat siya guys. So, puti pa kay mata guys. May pirit guys oh. Lata man lang yata guys. Ang pirit. Oh, daot. Pero okay ra ni guys. At least hatagan ka puntag grasya ba. Hato na sila isugba. Lami man ni guys. Bago pa dyan ko naabot guys. Kikag bye bye guys. Ya guys. Barungoy guys. Tara guys. Barungoy. Wala na yung mata ang usa. Nabuta. Nabuta guys. Budburon man eh guys. Na puti. Gikog. Among isda. Amon isa na isugba. Nya magtula pud mi. Nya, ano to guys? Magsugba sa mi guys.